хетта хилар хьо вай Дала. Сийлур-халур делла хозвир хьо вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала сайре дика йойла мехкахой массане. Дала вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Тховсара, иншааллахӀ, хьоахадергда вай бусалба сага теша везаш дола, цо дог тешаде дезаш долча хӀамашта юкъера, цун Ӏакъидатагахь, цун Даьлах тешаргахь хила дезаш долча хӀамашта юкъера цхьадола хӀамаш хьоахадергда вай, иншааллахӀ. Дала Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون, йоах Дала. Даьлах кхераш болаш бола нах. Цар куцаш хьадеш метте, уж Даьлах кхераш бараш малаш ба аьлча, къайленца иман дуллаш бараш ба уж, йоах. Дала а хьадийца, Даьла Элчано а хьадийца, Ӏалайхи ссалату вассалам, бакъда вайна бӀаргадайна а доацаш, къайлахь долаш дола хӀама дий, цунца иман дуллаш бараш. Уж ба уж, йоах, Даьлах кхераш бола нах. ТӀаккха ламаз оттадеш бараш ба уж, рукуӀ, сужуд кхоачашдеш, цу ламазгахьа ламаз бисмал а, Даьлах кхерар, Даьлага хьаставалар, Далла тӀаверзар, из болх кхоачашбеш, де дезача тайпара ламаз оттадеш бараш ба уж, шоашта деннача рузкъаех шоай мискача наьха хьакъ цу тӀера закат дӀалуш бараш ба уж, аьнна, Дала Къуръан чу белгалдаьд. ТӀаккха цу аятагахьа къайлахь долча хӀаманца аьнна иман дилла нах ба аьнна алар, вайна бӀаргадайна доацаш долаш дола хӀама да из, масала, малейкаш дале, жинаш дале, ялсмале яле, жожагӀате яле, уж хӀамаш долаш хилар Дала вайга хьадийца, Ӏазза ва джалла, Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьадийца, бакъда вайна бӀаргадайна доацаш дола, бӀаргагуш доацаш дола хӀамаш да уж, царца иман дилар. ТӀаккха эггара хьалха керте латташ дар ши шахӀадат да: لا إله إلا الله محمد رسول الله яхаш долаш дола ши дош да. Цу шин деша хьачудоагӀаш да масса йолаш йола Ӏамал а, Ӏилма а, деррига цу шин деша кӀал чудоагӀаш да. Из бахьан долаш цу шин дешах бусалба дин доагӀа да, ялсмален доагӀа да аьнна белгалдаьд уж. ТӀаккха царел дезагӀа долаш, къематдийнахьа тарза тӀа а царел дезагӀа хургдолаш цхьаккха а хӀама дац. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара деза ши аьннар а, ший хьалха дӀа мел бахача пайхамараша аьннар а, уж дешаш да аьнна, иштта белгалдаьд. ТӀаккха цу لا إله إلا الله яхаш долча хьалхарча дешагахьа, لا إله кхы Даьла вац аьнна аьлча, Даьла хилар дӀадоаккх Ӏа, масса долаш дола, кхы дӀахо мел долаш долча хӀаман тӀера Даьла хилар дӀадоаккх Ӏа, إلا الله, АллахӀ мара шийна Ӏибадат де хьакъ долаш вола Даьла вац аьнна аьлча, цун мара Ӏибадат деш вац со, цунах мара кхераш вац со, аз Ӏибадат дар, са хьаставалар, са кхерар цу АллахӀага да аьнна, из цаӀ АллахӀ хилар соцаду Ӏа цу дешаца. ТӀаккха ши дош дӀааьнначул тӀехьагӀа мара саг бусалба хилац, дин чу дӀачувалац. ТӀаккха бусалба хинначул тӀехьагӀа, дин чу дӀачуваьнначул тӀехьагӀа теша везаш долча, бусалба саго дог тешаде дезаш долча хӀамаех да الإيمان بالملائكة, малейкех тешар. Малейкех тешар яхар фуд? 15-ра мел ваьнна волаш волча сага важиб да малейкашца иман дилар, уж малейкаш долаш хилар, из долаш хилар, царех тешар. Малейкаш яхар фуд аьлча, дегӀамаш да уж, нурах кхелла долаш дола дегӀамаш да уж, башха-башха сурташкахьа суртийла отта Дала низ бенна долаш, Ӏилмангахьа дизза кхоачаш Ӏилма долаш долаш, мел хала мара ца хилара, хала белхаш, хала хӀамаш, хала йолаш йола Ӏамалаш хьае аьнна, Дала из низ бенна долаш, иштта дегӀамаш да уж малейкаш. ТӀаккха уж долаш хилар Къуръан чура, уж долаш хилар соцадеш долаш дола аят, Дала Къуръан чу йоах: إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم. Ӏа хьоахаел, йоах, пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьай Дала вахьи даь йолаш йола ха, хьоахаел, йоах, малейкашка. Фу аьнна вахьи дир Дала? أني معكم, со шоца ва аьнна. Цун маӀан фуд? Сай гӀонца шоца ва со аьнна, Дала аьнна йолаш йола ха хьоахаяьй аьнна. Цу метте, цу аятагахь вайна ловш дар фуд? Дала малейкашка вахьи даь аьнна, малейкаш хьоахадаьд цига. ТӀаккха цхьаькха аятагахь: «إن الله وملائكته يصلون على النبي», аьнна, дӀа салот дехкар дувцача метте, боккъала АллахӀ Даьла, цун малейкаш а пайхамара тӀехьа салот дехкаш да аьнна. Цу метте, цу аятагахь, кхыча дукха аяташкахь а малейкаш хьоахадаьд Дала Къуръан чу. ТӀаккха уж малейкаш маӀа хиларца, кхал хиларца куц деш дац. МаӀа долаш, кхал долаш, цунца куц деш дац уж. ХӀама юаш, молаш дац уж. Наб еш дац, саг йоалаеш дац, маьре долхаш дац. Уж фуд аьлча, عباد مكرمون, Дала шоай лерхӀам баь, сий даь долаш дола Даьла лаьш да уж. БӀаргногӀар ӀотӀахуча юкъа Дала даьча амара Ӏаьса ца хулаш, Дала амар даь долаш дола хӀама хьа а деш, дийнахьа-бийсанна а гӀолла кӀаьд ца луш, тасбихь ярах дӀа ца доалаш, Далла тасбихь еш, цу Даьлах кхераш, цу Даьла Ӏазапах лоралуш, иштта долаш дола Даьла лаьш да уж, цар дагардалар ха а хац АллахӀ воацачоа. Уж малейкаш мел дукха да, цар дагардалар АллахӀ воацачоа хац. Бакъда царна юкъера къаьстта малейкаш да, вайна цӀераш царна хьабелгалдаьха. Масала, хьалхардар Жибрил, Жабраил малейк да, из Даьла пайхамарашта, Веза-Сийлахь волча АллахӀа цун пайхамарашта юкъе латташ, Даьлагара вахьи пайхамарашка кхухьаш, цу вахьина тӀадилла долаш дола малейк да. ШоллагӀа Микаил малейк да, الموكل بأرزاق العالم, Ӏалама хьакхоачаш дола рузкъаш дий, цу рузкъашта тӀехьа викал даь, тӀаоттадаь долаш дола малейк да из. КхоалагӀдар Исрафил малейк да, الموكل بالنفخ في الصور, къематди хьаоттача хана зурман чу фу ала аьнна, из болх тӀабилла, цун викал даь малейк да. ДиълагӀдар Малакул-Мовт, са ийдеш дола малейк да, са мел доаллача хӀаман са хьаэца аьнна викал даь оттадаь. ПхелагӀа, ялхлагӀдарий Мункар, Накир яхаш дола ши малейк да, веннача сагага каша чухьа барт хоаттам бе аьнна оттадаь. ТӀаккха ворхӀлагӀа, бархӀлагӀа Ракъиб, Ӏатид яхаш дола ши малейк да, Даьла лаьгара хьа мел доаллаш дола хӀама, дош дале, Ӏамал яле, болх бале, цунгара хьа мел доаллаш долаш дола хӀама, цу саго хьа мел оалаш дола хӀама, цо хьа мел еш йолаш йола Ӏамал дӀаязъе аьнна Дала викал даь оттадаь. ИйслагӀдар Малик малейк да, жожагӀатен тӀаоттадаь малейк да из, итталагӀдар Ридван яхаш дола малейк да, ялсмален тӀаоттадаь. ТӀаккха حملة العرش الثمانية оал, Даьла Ӏарш хьалаьца долаш дола бархӀ малейк да. فمن أنكر واحدا من هؤلاء المذكورين, цу вай Ӏохьоахадаьча малейкашта юкъера цхьан малейка инкарло яь саг, из дац аьнна саг, царех ца тийша саг, فهو كافر, кераста саг хул цох, مخلد في النار, даим жожагӀате хургволаш, вӀалла жожагӀатера араваргвоацаш, цу хьалехь волаш дӀакхалхе, кераста саг хул цох. Цундела цу белгалдаьхача малейкех тешар важиб да. ДӀахо бусалба саго дог тешде дезаш долча хӀамаех да: يجب الإيمان بوجود الجن, жинаш долаш хилар, цунах тешар, цунца иман дилар важиб да. ХӀана аьлча Даьла Къуръанацеи пайхамара суннатацеи саца да из, عليه الصلاة والسلام. Дала йоах Къуръан чу: «وخلق الجان من مارج من نار», йоах Дала. صدق الله العظيم. Лакхе волча Дала жинаш кхеллар, тӀаккха цунах лайнар малагӀа да аьлча, أبا الجن, жинний да, وهو иблис да аьнна белгалдаьд из тафсирагахь. «من مارج من نار», шийца кӀур боацаш йолаш йола цӀерий ала бий, шийца кӀур боацаш бола, цӀена болаш бола цӀерий ала, цу алах кхеллар жинаш аьнна, иштта белгалдаьд Дала Къуръан чу. Цхьаькха аятагахь: «وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن». ТӀаккха пайхамара, عليه الصلاة والسلام, Бану Нахла яхаш йола моттиг хиннай из. Цу метте пайхамар, عليه الصلاة والسلام, ший асхьабашца Ӏуйра ламаз даьд цо, Муслим, Бухари шин шайхо дийца хьадис да из. Цига Ӏуйра ламаз, жамаӀатаца Ӏуйра ламаз даь пайхамар волча заман чухь, цигача цхьа жиний тоаба, ворхӀ дар уж аьнна денад, ийс дар аьнна денад, цхьа тоаба Къуръанага ладувгӀа аьнна, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, Къуръан дешача хана ладувгӀа аьнна, цига тӀадехка хиннад жинаш. ТӀаккха Йеменера дар аьнна а, Юнус пайхамар, عليه السلام, ваьха волаш волча Найнава яхача меттера дар уж аьнна а, иштта хьоахадаьд уж жинаш. ТӀаккха цу метте, цу аятагахь, вай хьалха аьннача аятагахь а Дала Къуръан чу хьайоах жинаш долаш долга. ТӀаккха жинаш яхар фуд аьлча, хӀаваъ долаш дола, да, хӀаваъага дехка долаш дола дегӀамаш да уж, хьагуш доацаш. МоллагӀа долаш долча суртийла отта Дала низ бенна долаш, хала йолаш йола Ӏамалаш, хала долаш дола белхаш хьаде низ кхоачаш долаш, иштта царна юкъе Далла мутӀахьа дар да, Далла Ӏаьса дар да, иман дилар да, кераста дар да, иштта баш-баш да уж жинаш. ТӀаккха шайтӀаш яхараш, уж цӀерах кхелла долаш дола дегӀамаш да йоах. ШайтӀаш аьлча, цӀерах кхелла дегӀамаш да уж. Цар болх фуб? Наха юкъе водар доаржадари, наха юкъе зулам доаржадари, нах бохам чу чу а хийтари, царна уйлаш, во уйлаш чутоссари, Ӏоасалонаш хоза еш, уж наха хьаергйолаш, уж Ӏоасалонаш хоза еш, мерза еш, цу наха хьалхашка хьаоттари, духхьал во хӀама доаржадар мара кхы болх бац цар. ТӀаккха иштта дӀахо бусалба саго иман дилла дезаш дола, цо из дог тешаде дезаш долча хӀамаех да валар. Вайна тӀехьа важиб да из валар яхар, саца долаш, хьакъ долаш, бакъ долаш долга, цунах тешар важиб да вайна. Са мел доаллаш долча хӀамага доссаргдолаш да из валар. ХӀара са мел доаллаш дола хӀама, адам дале, адам доацар дале, лергдолаш да из, са хьакъаста дезаш да. لقوله تعالى: «كل نفس ذائقة الموت». Масса долаш дола дегӀ валар къахьал Ӏовша езаш да, аьннад лакхе волча Дала. Цхьаькха аятагахь Дала йоах вай пайхамарга, عليه الصلاة والسلام: «إنك ميت وإنهم ميتون». Хьо а лергва, йоах, я Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, кхы дӀахо мел ба хьо воацаш, дӀахо мел болаш бола нах а лергболаш ба, аьнна, Дала Къуръан чу белгалдаьд из валар. Цох тешар а важиб да сага, бусалба сага. ТӀаккха валар яхар фуд? Валар яхар да дегӀацара са, дегӀаца са хоттаденна хилар дий, из дӀахоададалар да из, дегӀацара са хьакъастар да из, сай дегӀи вӀаши къастар да из, цхьан хьалагара кхыча хьалага валар да из, цхьан цӀагӀара кхыча цӀагӀа саг накъал хилар да из. ХӀана аьлча, бусалба наьха халифат хинна волаш вола, Ӏаьдале нийсхо еш хинна волаш вола, халифат хинна волаш вола Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза аьннад, رحمه الله تعالى: «إنما خلقتم للأبد ولكنكم تنتقلون من دار إلى دار». Шо даим хилара кхелла да шо, аьнна, аьннад цо адамашка, йоах цо, даим хилара кхелла да адам. Бакъда шо делча цхьан цӀагӀара кхыча цӀагӀа накъал хул шо, а дӀахо дийна синош ялсмале чу даим хургдолаш да, веннав аьнна саг дӀавоалаш вац, укх дунен чура кхыча Ӏалам чу, укх Ӏалам чура кхыча Ӏалам чу валар мара дӀавоалаш вац из. ТӀаккха иштта цу валарах тешар а важиб да бусалба сага. Иштта важиб да синош дӀаэцаргдолаш хилар. Из синош дӀаэцара малакул-мовт оттадаь хилар Дала. Из синош дӀаийдеш дар малакул-мовт хилар, цунах тешар. Ӏазраил яхаш цӀи йолаш да из, عليه السلام. Масса долаш долча хӀаман са, بإذن الله تعالى, лакхе волча Даьла пурамца са эцаш дар из да. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: «قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم». قل, дӀаала царга, йоах, я Мухьаммад, يتوفاكم, шо дӀакхалхадергда, ملك الموت, са ийдеш долча малайко, الذي وكل بكم, шоана са ийде аьнна тӀаоттадаь хинна дола. Имам ТӀабарани, رحمه الله, хьоахадаьд, из малакул-мовт, цу малакул-мовто аьлар аьнна, аьннад ТӀабарани. «والله, Даьлах дув ма буъ аз, аьннад цо, لو أردت قبض روح بعوضة, эггара зӀамагӀа болаш болча мозий, цу мозий са эца аьнна сона лайча, ما قدرت على ذلك, цу тӀехьа низ кхоачаргба ма бацар са, حتى يكون الله هو الذي يأذن بقبضها, са эца аьнна сона пурам луш вар, цу тӀехьа низ кхоачаш вар, из АллахӀ Даьла ца хилча, цо пурам делча мара, эггара зӀамагӀа болча мозий са эца низ кхоачаргба ма бацар са, аьнна, аьлар цу малакул-мовто, аьнна. Иштта хьоахадаьд лакхе волча Дала, малакул-мовт дий, цун ший са эцаргдар тӀехьара лакхе вола Даьла ва, аьнна, عز وجل. ТӀаккха иштта гӀазот кхалхаш болча наьха синош эцаргахьа а тӀаотташ вар лакхе вола Даьла ва, ше цар синош эцаш вар лакхе вола Даьла ва, аьнна, хьоахадаьд. Иштта хӀара парз ламаза тӀехьа Аятул-Курси ешаш хинна волаш вола саг а, укх дунен чухьа моцал бала кхаьча, из моцал бала ла а ловш, моцал дӀакхалхаш болаш бола нах а, цу вай Ӏохьоахабаьча наьха са эцаргахьа лакхе вола Даьла, عز وجل, ше тӀаоттаргва, малакул-мовт доацаш Дала ше эцаргда цар са, аьнна, иштта жайнашка хьоахабаь цхьа никъ ба из. ТӀаккха цу валарах тешар, из адам, са доаллаш мел дола хӀама дӀакхалхадеш дар малакул-мовт хиларах тешар а бусалба сага парз долаш, важиб долаш да. ТӀаккха дуккха халкъ дӀакхалхаш хилча, баш-баш моттиге дуккха халкъ дӀакхалхаш хилча, цу масса долчар са эца, цу балха тӀа мишта отт из малакул-мовт, мишта низ кхоач цун, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа цун жоп да аьннад, ер дуне, цу малакул-мовта хьалхашка ер дуне мишта да аьлча, да хӀама дуаш вагӀаш волча сага хьалхашка, яа хӀама чу а уллаш хьалхашка латташ дола оаркхо дий, цунах тарра мара цунга кхачарг хала доацаш, иззал де мутӀахьа даь долаш, гарга доаладаь долаш да цун ер деррига дуне. Цу хӀама юаш оаркхо хьалхашка оттадаь вагӀача саго цу оаркхона чухь долаш дола хӀама хьаэца, Ӏоткховда цунна атта долаш, гарга долаш санна, Ер деррига дуне цу малакул-мовта иштта гаргадоаладаь, мутӀахьа даьд аьнна хьоахадаьд. Малика воӀа АнасагӀа, رضي الله تعالى عنه, дийца къамаьл да: لقي جبريل ملك الموت بنهر فارس. Нахьру Фарис яхача метте, из хий долча метте, Жабраил малайк, عليه السلام, малакул-мовтаца, малакул-мовта духьалкхийттар из, цунца цхьана гулдалар хилар цун. «يا ملك الموت», аьнна, аьлар йоах Жибрила, عليه السلام. «كيف تستطيع قبض الأنفس عند الوباء؟» ДӀа бала бенача хана, ун денача хана, цхьа дукха нах леча заман чухь, масала, 10 000 саг леш, укхаза 10 000 леш, дӀа 10 000 леш, укхаза 5000 леш, иштта цу тайпара нах леча метте са эца низ мишта кхоач хьа, аьнна, аьлар йоах Жибрила. فقال له ملك الموت, аьлар цунга тӀаккха: «تزوى لي الأرض», лаьтта Дала хьаготтаде, хьагаргадоаладу шийна. «حتى كأنهم بين فخذي», са когаш тӀехьа, настараш тӀехьа болчарех тарра хул уж берригаш а, иззал Дала из лаьтта гаргадоаладе, мутӀахьа де. «فألتقطهم بين يدي», сайна хьалхашка Ӏокхувдаш, хьаэцаш санна, из мо мара хала доацаш, цар синош хьаийду аз, аьнна, жоп делар йоах малакул-мовто. ТӀаккха из малакул-мовт Ӏазраил я цун цӀи, ну, Ӏазраил яхачун маӀан Ӏабдул-Жаббар яха маӀан да цун, аьнна, белгалдаьд Ӏаламнаха. Жаббар волаш, цӀи йолаш волча АллахӀа лай яха маӀан да цун. «يترفق بالمؤمن», иман долча сагаца геттара къахетаме хул из, кӀаьда-мерза хул из, «ويأتيهم في صورة حسنة», хозача суртехь цунна тӀа а доагӀа из са эцача хана. Кераста волаш вола саг а, доккха къинош леладеш, цу доккхача къинойх тоба ца деш, Ӏаьса волаш дӀакхалхаш вола саг а, цунца цхьана геттара, дий хьона, къиза хул из, тӀаккха цунна тӀадоагӀача хана ирча долаш из, кхералургволаш дола суртехь долаш тӀа а доагӀа из. ТӀаккха нагахьа санна из лай цӀена Ӏамал йолаш, цӀена Ӏамал еш волаш, ламаз, марха, кхыйола цӀена Ӏамал еш волаш, цу цӀена Ӏамал тӀа волаш саг дӀакхалхаш хуле, цун са далар атта хул, цунна хало йоацаш дегӀацара са хьакъаст, тӀаккха цунна малакул-мовт къахетамца цхьана тӀа а доагӀа, хозача суртехь долаш тӀа а доагӀа, кӀаьда-мерза цунна са эц цо, аьнна, иштта белгалдаьд. ТӀаккха иштта бусалба саго дог тешадар важиб долаш долча хӀамаех да Мункар-Накир яхаш долча шин малайко каша чу барт хоаттаргболаш хиларах саг тешар да, кхоачаш саг дӀавелла ваьнначул тӀехьагӀа. Саг дӀавелла ваьнна, из нах дӀабаха аьнна болабелча, лакхе волча Дала цу сага са цун дегӀа юха чудайт. Лакхе волча Дала цун бӀарг а, лерг а, цун мел йолаш йола хьавасаш а, юха уж маьженаш юхаерзаю цун, цун хьаькъал а юхадерзаду Дала, цун Ӏилма, цун хар, цун ховш хинна мел долаш дола хӀама, цун хӀаман са яр, из берригаш болх юхаберзабу Дала. Из хӀана дерзаду Дала юха аьнна аьлча, цу сага шийга малайкаша хьадувцаш долча къамаьлага, цу хитӀабага ладувгӀа а, юха цу хитӀаба жоп дӀадала а, цу сага низ кхоачаргболаш, Дала цун хар а, цун хьаькъал а, масса долаш дола хӀама юхадерзаду цун. Муслим, Бухари, Анасах дийца хьадис да, марфуӀ долаш: «إن العبد», аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, «إذا وضع في قبره», моллагӀа Даьла лаьшта юкъера цхьа лай каша Ӏочувуллача, «وتولى عنه أصحابه», цун новкъостий из дӀанийсваь каша Ӏочувулла дӀа-хьа къаьстача, «أتاه ملكان», ши малайк доагӀа из волча, «فيقعدانه», цу шин малайко хьаурахоаву из, «فيقولان له», оал цар цу сагага: «ما كنت تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم؟» Фу йоах Ӏа, фу оалаш ва хьо цу къонахчунгахьа, шугахьа ди кхайкаде аьнна, пайхамар ваь, элча ваь вайта хинна волча къонах, вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цунах лаьца хоатт цар, фу йоах Ӏа цунгахьа, цу къонахчунгахьа, аьнна. «فأما المؤمن», иман долаш саго, «فيقول», оал: «أشهد», аз тешал ду, «أنه», из Даьла элча, «عبد الله», Даьла лай хилар а, «ورسوله», цу Даьла элча хилар а. «فيقال له», тӀаккха цунга оал цу шин малайко: «انظر إلى مقعدك من النار». Хьажал хьай жожагӀатен моттигага. «قد أبدلك الله به مقعدا في الجنة». Дала жожагӀатен моттиг ялсмалера моттигаца хийцай хьона, аьле, «فيراهما جميعا», шаккхе моттиг бӀаргаяйт цунна. Нагахьа санна из Даьла цаӀ ваь, из Даьла элча, صلى الله عليه وسلم, бакъваь, ший Дала, Даьла элчано де яхар хӀама хьа а деш, из хинна вецаре, из Дала вохийтаргволаш йола жожагӀате, из бӀаргаяйт цунна. Бакъда из иштта хилар бахьан долаш, Даьла цаӀ ваь, Даьла элча бакъваь, из хилар бахьан долаш, из жожагӀате Дала ялсмалега хийцай, хӀанз гӀоргвола моттиг ялсмале я хьа, аьле, из шаккхе фусам бӀаргаяйт аьнна цу сага белгалдаьд пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Кераста саги, мунафикъ саги цунга, цу къонахчунгахьа фу йоах Ӏа, шугахьа ди кхайкаде вайта хинна вола, аьнна хаьттача, «لا أدري», оал цо, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «كنت أقول ما يقول الناس», наха оалар оалар-кх аз цунгахьа. Наха цунгахьа оалаш дар оалар аз. Хац сона цунгахь фу ала деза аьнна. Цо аьлча, хьо юкъе а цунга оал: «لا دريت ولا تليت», хьона хайна дац, Ӏа дийша дац, аьле, «ويضرب بمطرقة من حديد». Аьшках йолаш йола жӀов тох цу сага. «ضربة», тохарха а тох цунна из, «يصيح منها صيحة», мухь тохарха мухь тох цо шийна техача. «يسمعها من يليه إلا الثقلين». Адам, жин мел доацачоа, деррига Даьла халкъа дӀахоз, цу саго теха болаш бола мухь адам, жина хезац. Из адама, жина дӀахезача, цхьа адам, цхьа жин дийна дус дацар аьннад. Адам, жин мел доацаш, дӀахо мел долча хӀаманна цу саго тохаш бола мухь дӀахоз аьннад. ТӀаккха иштта белгалдаьд жайнах хӀара сагага ший-ший меттала хоаттаргба аьнна барт хоаттам, Ӏала сахьихь болча наькъа тӀа. ТӀаккха сагага барт хоаттам хоаттаргболаш ба, цун маьженаш вӀашагӀъяьха яле а, из оакхараш виа вале а, из мухагахь, дий хьона, дӀа-хьа тесса, из маьженаш дӀа-хьа яьнна вале а, хӀана аьлча лакхе волаш волча АллахӀа низ кхачар, цу низ кхача ва лакхе вола АллахӀ, цун маьженашка са юха дерзаде а, мел чӀоагӀа маьженаш къаьста яле а, цунга барт хатта низ кхоачаш ва лакхе вола АллахӀ. Иштта цу шин малайко барт хоаттаргболаш хилар а, цунах тешар бусалба сага важиб да. ТӀаккха из барт хаттара малагӀа хьикмат да цун? «إظهار الله سبحانه وتعالى ما كتمه العباد في الدنيا». Дунен чухь цу лаьша хьулдаь долаш дола хӀама дий, из хьагучадаккхар да-кх лакхе волча Дала. Далла ховш ма дий из, ну, цу дунен чухь, цу дегамашкахь фу хиннад цар, уйла фу хиннай цар, Даьлах тешар, Даьла Элчанах тешар, صلى الله عليه وسلم, мишта хиннад цар, из хьабелгал хьагучадаккхар да из. Иман дилла хилар, кераста хилар, Далла мутӀахьа хилар, Ӏаьса хилар. Иман диллача нахаца лакхе волча Дала малайкашта хьалхашка доккхал дергда, цар жоп делча. Иман дилла боацараш, кераста бар мунафикъ нах а, из барт хоаттам бахьан долаш, цар дӀадала жоп доацандаь сиза баргба, уж ийрча баргба аьнна хьоахадаьд. Иштта лакхе волча Дала кхоана къематдийнахьа хьисап дергдолаш хиларах тешар важиб да. Ший лаьшта тӀехьа цар еш йолча Ӏамалашта Дала хьисап дергда, дика Ӏамал яле, во Ӏамал яле, дош дале, болх бале, цар тептараш цу лаьша хьаийцачул тӀехьагӀа, аьтта бе эцачо аьтта бе а, аьрда бе эцачо аьрдехьа а, букъ тӀехьаш долчо букъ тӀехьаш, тептараш хьаийцачул тӀехьагӀа. Иман дилла саг, из хьисап дар дий, иман диллача сага хургда, кераста сага хургда, Ӏаьса волчоа хургда, мутӀахьа волчоа хургда, адама, жина хургда. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: «إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم». Боккъала а тхога да-кх, йоах Дала, цу наьха берза моттиг. Цул тӀехьагӀа тхона тӀехьа да-кх, йоах Дала, царна хьисап дар. «والله سريع الحساب», АллахӀ хьисап сиха долаш ва, аьнна, цхьаькха аятагахь белгалдаьд. Сиха хьисап дергдолаш, хьисап сиха долаш ва АллахӀ, аьнна. Ӏумара, رضي الله عنه, аьнна дош да: «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا». Шоай дегӀамашта хьисап делаш, Дала шоашта хьисап дале хьалха, аьнна. ТӀаккха из хьисап дергдолаш хилар, из къайма яле, озадолаш хилар, Дала хьисап дергдолаш хилар харцдаь саг, е цунгахь шек ваьнна саг, «فهو كافر قطعا», хоаддаме кераста хул цох. «لا خلاف في كفره», из кераста хиларгахьа хилаф яц Ӏаламнаха юкъе. ХӀана аьлча Къуръанца, пайхамара къамаьлаца сацад из. Цхьаькханахьа Дала Къуръан чу йоах: «فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون». «فوربك», хьа Даьлах дув буъ аз, йоах Дала пайхамарга. Хаттане, царга массарашка хаттанза Ӏаг ма вац со, цар еш хинна йолча Ӏамалах хоаттаргда-м аз, йоах лакхе волча Дала. Кераста саго инкарло ергья аьннад тӀаккха. Ери, ери, ери хӀама ше хьадаьд аьнна, шийна из тептар Ӏодийшача инкарло ергья цо, ше из даь хиларах. Бакъда цун маьженаш цунна тӀехьа тешал дергда, хӀара маьжено цо яь Ӏоасал хьаювцаргья, тӀаккха ваха моттиг йоацаш вусаргва из. Хьисап дар баш-баш да наха, нах баш-баш хиларга хьежжа. Атта хургдолаш хьисап да, атта чакхдаргдолаш. Хала хургдолаш хьисап да, къайлахь даллий цу Даьла юкъе мара доацаш, къайлахь хургдолаш хьисап да, гуччахь цо даь хӀама халкъа махьшаре хьагучадоаккхаш, гуччахь хургдолаш хьисап да, Дала ший камаьршо гуча а яьккха, цу сагаца нийсхо ца оттаеш, атта цунна гешт дергдолаш, иштта хургдолаш хьисап да, Дала цу сагаца нийсхо оттаергйолаш хьисап да, цар Ӏамалашка хьежжа, цар нигаташка, уйлашка хьежжа хьисап баш-баш хургда аьннад. Къуръан аятагахь Дала белгалду из: «فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء». ТӀаккха Дала шийна лайначоа гешт дергда, шийна лайначоа Ӏазап лургда аьнна, Дала Къуръан чу белгалдаьд. ТӀаккха иштта ха дезаш да бусалба наха, умматашка шоай тептараш хьалургда къематдийнахьа. Малайкаша цар Ӏамалаш дӀаяздаь долаш дола тептараш хьалургда царна. Иман диллача наха аьтта бе хьаэцаргда уж тептараш. Керастал деча наха аьрда бе хьаэцаргда уж, Букъ тӀехьашка аьрда оагӀорахьа гӀолла дани хьаэцаргда керастал деш нах, мунафикъал деш наха тептараш. Дала Къуръан чу йоах: «فأما من أوتي كتابه بيمينه», из тептар Дала ший аьтта бе хьаденна саг вий, йоах Дала, «فسوف يحاسب حسابا يسيرا», Дала атта хьисап дергда цунна, йоах. Атта хьисап яхачох ловш дар фуд, цун Ӏамалаш хьагучайоахаргья, уж Ӏамалаш хьагуча а яьха, Дала ер хӀама хӀана даьдар аьнна бехк ца боаккхаш, хьисап ца деш, атта, дий хьона, болх дӀачакхбергба цун, бакъда Дала цох бехк боаккхе, ер хӀама хӀана даьдар аьнна, кхы жожагӀате ца воде, из кхоачам ба, йоах, Ӏазап хиларгахьа. «وينقلب إلى أهله», тӀаккха атта шийна хьисап дича ший ахӀлага юхаверзаргва из, ялсмале чу юхаверзаргва из, مسرورا, гӀадваха волаш шийна атта хиннача хьисабаца. «وأما من أوتي كتابه وراء ظهره», ший китаб букъ тӀехьашка хьаденна волаш вола саг, кераста саг, мунафикъ саг, цун аьтта кулг хьалдехкаргда, букъ тӀехьашка дани аьрда кулг хьаарадоаккхаргда, цига дани хьалургда цунна аьннад тептар. «فسوف يدعو ثبورا», ва са хӀалакхилар яхаш, ший хӀалакхилар кхайкаргва из, «ويصلى سعيرا», жожагӀате дӀачугӀоргва из, аьнна, Дала Къуръан чу белгалдаьд, والعياذ بالله. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: «اقرأ كتابك», аргда цунга, хьай китаб Ӏодеша, «كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا», хьай дегӀ кхоачам ба хьона тахан хьайна тӀехьа хьисап хиларгахьа, хьай дегӀ кхоачам ба. Из китаб иман долаш саго Ӏодийшача, юхь кӀайлургья цун, нуре хургья цун, кераста саго из Ӏодийшача, юхь Ӏаьржлургья цун, хӀана аьлча Дала Къуръан чу цхьаькханахьа белгалдаьд, из фу ди да къематди аьлча: «يوم تبيض وجوه وتسود وجوه», цхьаболча наьха юхьмараш кӀайлургйолаш, цхьаболча наьха юхьмараш Ӏаьржлургйолаш дола ди да из, аьнна. ТӀаккха хӀара саго цу къематдийнахьа хьакъикъатагахь бакъдолаш ший китаб Ӏодешаргда, мел чӀоагӀа дунен чухь язде, деша ца ховш из хинна вале а, из китаб Ӏодешаргда цо, хӀана аьлча ший халкъа тӀехьа Дала хьужжат оттаде аьнна. Веза хинна волча Дала дикача хӀаман тӀехьа нийсдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.